Ape china mulu tane. Chikaya undi hoyo gama ge bano, one supul jom tia puisa bano, gula ku jom tia bano, china lang chikaya mar kajin da. Antar mido super idea mena huwa na. Lang budi ro bani lang huwa puisa ko. Jaba te chikana idea mena amtar mar kajin da. Any mido idea ulu utar na ba, bani huwa. Lang koya una nyantana. Acha, thik ge tobe. Dula tobe koya tana sena, dula. Acha, dula. Ar inkar to kaku mala bani pente suti ko lang change liya. Na tala seno. Acha tobe. Bani lang sajao kan gitu. Iya, bani ko sajao. Lang to kaku chirgel tinggal. Apa malang. Acha, dula lang. Diga apa mena pe uwa kore koe teling hujuk kana de koe te maling te. Barsing bana dieng ga ling jomeya, sukul ga ling nui. Bapre, 100 taka puisa jari. Mindo bar 100 taka nam kira, oro uwa insana, oro 100 to chimini koe. Ar oro uwa insana. Ita uwa. Diga uwa kore koe na pe te koe teling hujuk kana. Koe maling barsing uwa jan ga, dieng ga ling jomeya, sukul ga ling nui. Nin sepe, sepe, nimine koe tana. Ne chimi mina jal jute honka. Koe asi tini speed akan dio. Acha. Jare, jare. Koe mana. Diga uwa kore koe na pe te, koe teling hujuk kana de. Gel singi bana more mani kaling jom tara. Nibin sepe, sepe, nindo koe tana. Alu war seta kore gupi mandi puisa jao kaling emame. Bahut renge chaba ling tana, gel singi bana mandi ko kaling jom tara. Acha, endo don kaji endo don. Koe te chimin puisa name tana. Sita gupi chinya. Ko bo kore ke uwa ko kore ne puisa. Koe te chimin puisa name tana, anke ta sita gupi chinya. Tiga ko uwa na ta koe maling pe, dieng kaling jom tara. Ando arsi arsi jomeya. I love you. I love you. Tiga koe mena pia koe teling hujuk kene. Aling, aling, sepe, sepe ren koe tana jika yogi ubana. No. Tiga koe uwar mena pia. Koe teling hujuk kene. Party ladi te nitar koy ben huje kene ka? Ale to jugaw ni tera bina nati. Barsing leka diyo ar ling jome. Ale war bilai ko mena, bilai ko riya gupi ba ben. Acha mar sita ko riya ling gupi ape ware. Chibe, am chibe nem koy kira? Ebe, nimil lali. Nimil lali chibe. Iya. Pura am chibe nem koy kira? Nimil lali ge. Nimil lali chibe. Ebe hula apa nami antar koy tane bye bye kini ina sanami. Koy bana te number la asi la patoi. Acha, dula, dula, acha, dula. Dula. Che, okoy mena peya, koy te ling hiju kene? Ale ge mena leya. Ili ko to chikena? अरे यार, तो बहुत ज्यादा इनके तो हो जाएगा, मामू होने लगेगा। Number, mobile number ko emalinye. 11. Mar, mar. Ente ben, anda, anda. 143. Mobile na? 92223. Acha. Sala nya machine kui ke ben jagari be sala, emkin pe, emkin pe, sabkin pe, mar, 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 mar. Nirtna, aur be nirtna be nkan buja bena. Lam bati jina. Ne, jomem am, amo jomem, ne, sala. Ne, oro jomem, jomem sala bani lika mar.